Okay, et filmt. Waart, ech ginn awer no ënnen. Ui. Oh! Oh, drin! Okay, da si mer op deem Punkt, datt dee Moment, wou d'Land explodéiert et schonn. Ah. Dat ass mega witzeg, just dass dat ganz däischter hier ënnen, well uewen alles gefëllt ass. Wann s de et ausléiss, da gëtt alles hell. Oh, dat wëll ech eng Kéier matkréien. Ah, ech wëll et nach eng Kéier. Hop.